Амар сайн, эрхим хүндэтэ айлшад, аха захатан, анда нүхэд. Здравствуйте, уважаемые гости, наши давние друзья из просторов привольных степей, с богатых долин Дарийских озёр, с берегов полноводного Онона. Здравствуйте! Бурхан гашагаа үргэжэ, боди бодол түлэжэ, бүхэ ноёндо зальбаржа, буян хэшэг хуряажа, сэнхир хадагаа дэлгэржэ, сагаан эдеэгээ бэлдэжэ, арюун сэдьхэлээ эльгээжэ, архингаа дээжэ үргэжэ, үбгэд хүгшэдөө хүндэлжэ, үнэтэ бэлэг барюулжа, сэлмэг салюун шарайтай Сагаан һараяа угтаял даа. На бурятскую землю вновь пришёл Новый год. Пусть он радость, здоровье, счастье всем принесёт. В год собаки чтоб исчезли и тревоги, и болезни. От души повеселитесь и с печалью распроститесь. Шэнэ жэлэй юрөөл дуугаряа, шэнжэн зүгнэн үргэнэбди. Үнэтэ жаргал, һайн һайханиие үнэтэ зүрхэнһөө хүсэнэбди. Мы с большим удовольствием приглашаем на сцену уважаемых гостей и хозяев нашего праздника. Встречайте! Мы приглашаем на эту сцену главу муниципального района Ононский район Етура Владимировича Танхаева. Начальника управления развития территорий администрации Агинского автономного округа Цыренова Салбона Юровича. Председатель Совета муниципального района Агинский район Юмов Бэлигто Юксунович. Заместитель главы муниципального района Могойтуйский район Намжилов Болот Дугарцыренович. Заместитель главы городского округа посёлка Агинское Давчинов Бато Бороевич. Глава сельского поселения Будалан Жаргалов Батор Бадмаевич. Директор государственного учреждения культуры Центра развития бурятской культуры Забайкальского края Сэсэг Жугдуровна Нарполова. Уважаемые земляки, гости нашего праздника. Вот мы хотим сказать большое спасибо за то, что откликнулись на наше приглашение, приехали вместе с нами отметить праздник, праздничное мероприятие, посвящённое лунному календарю, Новому году по лунному календарю. Хочется передать от имени всех жителей нашего района, да, спасибо большое, что вы откликаетесь, приезжаете. Для нас это очень радостно, потому что мы соседи, всегда должны быть вместе, да. И на праздничные дни, и спортивные мероприятия мы к вам ездим. Потом слово передаю нашим гостям. Үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид. Уважаемый Етур Владимирович, уважаемый Баясхалан Батомункуевич, разрешите вас и в вашем лице всех жителей от имени и по поручению заместителя председателя правительства Забайкальского края, руководителя администрации Агинского бурятского округа Бато Сайдсаковича Доржиева поприветствовать всех вас и поздравить с наступившим уже Новым годом по лунному календарю. Сагаан һараар, Сагааганаар! И по традиции пожелать всем мира, добра, тепла, уюта в домах, здоровья вам и вашим семьям. Баруун талада бурхан сахюусантай, зүүн талада зонхобо бурхантай, орой дээрэ одо заяатай, үргэн ононой талаһаа үргэмжэтэй, үнэр баян һуухамнай Болтогой. Ещё приветственный адрес от руководителя администрации округа. Здесь очень много добрых слов и пожеланий. И по традиции подарок. Амгалан үдэрэй амар мэндэ! Хүндэтэ Ятур Владимирович, Баясхалан Томхоевич, и хүршэ байгаа Онон аймагай ажаһуугшад. Агын аймагай Могойтын дурдаргын городской округ, посёлок Агинское, Соведүүдэй зүгһөө, Думын зүгһөө та бүгэдэниие, бултыетнай гараад байһан Шара нохой жэлээр амаршалнаб. Тиигээд саашань. Бултандатнай һайн һайханиие, элүүр энхые, ажалдаа амжалтатай, һайн байгыт даа гэхэ байнаб. Буруунтнай булшантай, даагантнай далгатай байхань болтогой. Хүндэтэ Ятур Владимирович, хүндэтэ Ононой аймагай арад зоной, эндэ һуугаад, бүгэдэ Сагаан һара тэмдэглэжэ байһандатнай ехэ баярые хүргэнэбди. Эгээн түрүүн урилга даажа ерэһэндэ баярые хүргэнэбди, Ятур Владимирович, танда. Тиигээд саашадаа иигээд Агын округой тойрогой гурбан районой аймагуудай захиргаанай зүгһөө үшөө дахин халуунаар таанадые Сагаалганаар амаршалаад, саашадаа он бүри ондо дорюун, жэл бүри жэлдэ амгалан ажаһуухатнай болтогой гэжэ үреэнэбди. Амгалан үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ Ятур Владимирович, хүндэтэ Баясхалан Батомункуевич, Ононой аймагай ажалша бэрхэ арад зон. Мүнөө нэгэ тайзан дээрэ Баясхалан Батомункуевичые уриха һаналаа баһа. Наашаа гарыт. Гаража ерээд, нэгэ һайхан үгэнүүдые хэлэхэ юм яаял даа. За, би хадаа Будалан нютагай бэрхэ ажалша арад зоной зүгһөө амар мэндые хүргэжэ, Будалан нютагай захиргаанай зүгһөө, правлениин агрокооперативай зүгһөө, бүхы анда нүхэд зүгһөө Ононой аймагайнгаа арад зониие Сагаалганаар амаршалхыемнай зүбшөөгыт. Один, два. Жэл сагууд үнгэрнэ. Буряад-монгол угсаатандам жэлһээ жэлдэ ерэдэг Сагаан һара морилбо. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Гурил һайхан буряад Агатнай, найрлан һууха газартатнай наранай гэрэл хүртэжэ, налан бууха газартатнай наадан зугаа тогтоожо, үндэр баян, үндэр солотой, ан буун жаргажа, ашатын жаргал эдлээрэй. Хүндэтэ Ононой буряад угсаатан. За, тиигээд «Буряад гурбан» баһа, баһа хооһон гартай бэшэ, анда хүхэ хадагаараа манай аймагай ахалагша Ятур Владимировичта сэнхир хүхэ хадаг, манай Агын тойрогой энциклопеди барихыемнай зүбшөөгыт. Баясхалан Батомункуевич. Ада, Ново Зырян нютагай нэгэ шүүн гарыт даа нааша. Баһа нютагтатнай нэгэ бэлэг бариял даа. Зэ, Ятур Владимировичта даалгахадамнай, саашань даалгаха байха гэжэ найдаял даа. Эрхим хүндэтэ Онон хатан эжын эрье дээрэ ажаһуугша, баян тарын талаар дүүрэн малаа үсхэжэ байгша Ононой аймагай ажаһуугшад болон мүнөөдэрэй айлшад. Амгалан үдэрэй амар мэндэ! Суглараад байһан та бүгэдэниие Забайкалиин хизаараар Буряад соёлые хүгжөөлгын түбэй зүгһөө үнэн зүрхэнһөө Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалаа. Ябаһан газартаа ямбатай, ажал хүдэлмэридөө амжалтатай, элүүр энхэ, эбтэй эетэй, хамаг хэрэгүүдтээ урагшатай, ажана тэнюун ажаһуухатнай болтогой гэжэ үреэе. Уважаемые жители Ононского района, дорогие жители богатой Тарийской степи, от имени Центра развития бурятской культуры Забайкальского края горячо и сердечно поздравляем вас с народным праздником Сагаалганом, с белым месяцем по лунному календарю. Добра и счастья всем вам желаем. Пусть сердцу каждого будет без помех. Работа чтоб спорилась любая, и во всём сопутствует успех. И по традиции нашего народа позвольте также со всеми наилучшими благопожеланиями вручить символ благополучия и счастья — голубой хадаг вашему руководителю, уважаемому Ятуру Владимировичу. Ну и также руководителю местной администрации, уважаемому Баясхалану Батомункуевичу, также синий хадаг и с нашим подарком. А в подарке у нас наше издание, издание нашего Центра развития, это «Үреэлэд һайхан үгэнүүдые зорюулнабди танадта» и манай буряад оньһон үгэнүүд. Также мы хотели наши подарки вручить. Сейчас я просто назову, а потом в ходе нашего праздника мы встретимся и вручим вам. Это Мунко Бадмаевич Батуев, председатель Совета ветеранов, Бабудоржи Батомункуевич Батомункуев, так, Аюр Рабданович Дугарнимаев, Перевозчикова Светлана Алексеевна и наша коллега Шагдурова Светлана, ой, Цыренма Владимировна. Уважаемые гости, просим вас занять почётные места в зрительном зале. наступающим праздником Белого месяца. Я желаю, чтобы наступающий год жёлтой земляной собаки принёс в каждый дом чуть-чуть немножко счастья, чуть-чуть здоровья и очень-очень много, конечно же, денег, да, денег. Ведь с деньгами жить чуть легче, чем без денег. Ну, вот и всех с Новым годом! Здравствуйте. Я приветствую всех жителей села Новая Заря Ононского района. И в преддверии этого большого праздника хочу записать вам слова пожелания меня лично. Я желаю вам всем счастья в новом году, успехов, добра, удачи, чтобы семьи были полны достатком, чтобы прибавлялось у вас детей, дворы были полны скотом, чтобы все невзгоды обходили стороной, и чтобы всё-всё-всё, что вы хотите, всё сбывалось. Сагаан һарын хүргэе. Спасибо. Привет, Новая Заря! Это мы, Опа Групп! Привет! Мы поздравляем вас с наступающим праздником Белого месяца. И по этому поводу хотели бы вспомнить стихи великого бурятского поэта. Хотели бы, но, к сожалению, не можем. Поэтому просто желаем вам счастья, здоровья, тепла и мира вам, вашим близким. Да, всего вам самого хорошего, счастья вам в новом наступающем 2018 году. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Уважаемые жители села Новая Заря, поздравляю вас с наступающим праздником Белого месяца, Сагаалганом. Желаю вам счастья, крепкого, любви, удачи. Большой привет вам из Дубая. Шэнэ жэлээр! Дорогие, уважаемые жители Новой Зари! Проснитесь, дети, вставайте, взрослые, сегодня праздник Белый месяц. Входим в Новый год прекрасный, с открытым сердцем, с чистой душой. Сагаан һара ерээ, сүргэнэй шэнэ жэлдээ, сэбэр сэдьхэлдээ, ориднай шэнэ жэлдээ, сар сагаан сандаа. Пусть год петуха заберёт неудачи, утащит задира с собой навсегда. Проблемы, болезни, безденежье даже, чтоб нам забылась любая беда. Пусть год петуха отступит игривый, горячий и огненный Петя-петух, а вместо него с новой радужной силой придёт к нам собака, наш преданный друг. Шэнэ жэлдэ шэнэ зоригтой, жэбжэгэр задарюун бэетэй, жаргал дүүрэн шарайтай ябахатнай болтогой. С большим удовольствием на сцену приглашаются самые юные участники фестиваля. Младшая танцевальная группа «Наранай Туяа», танец лебедей. Встречайте! Янгина бүхыдөө жабартай февраль һара ерээ даа. Шэмэг шууяа ехэтэй шэнэ жэлнай морилбол даа. Шэнэ жэлээр амар мэндэ! Встречаем фольклорный ансамбль «Сахюурт» с песней «Сагаан һараар амаршалнаб». Мүнхэ тэнгэри доро мүнгэн һара толоёо сасаруулба. Манай, танай гэртэ хангал үнэрөө тарааһаар, хасуури айлшан буубал, шэнэ жэлээр, шэнын нэгэнээр амар мэндэ, амар мэндэ! Сагаалганай тайзанда Эсэгэ ороноо хамгаалагшын үдэрые тэмдэглэжэ байхада, бүхы буряад зон февралиин 23-аар гүн сэдьхэлһээ амаршалаад, шүүгээ зоригтой, хүдэр энхэ элүүр бэетэй, гэр бүлэдөө амгалан тайбан баяртай һуухатнай болтогой. На сцене танцевальная группа «Наранай туяа», «Баярай хатар». Песня «Энэ дэлхэй» исполняет Виктория Дамбаева. за мороз и бодрость, свежесть духа. Сагаалган, тебя благодарю. На сцене гости из Агинска. Артистка Государственного учреждения культуры, Государственного театра песни и танца «Амарсан» Жаргалма Батоева. Песня «Ая ганга». На сцене артист муниципального учреждения культуры «Агинский театр Далитэй», заслуженный работник культуры Забайкальского края Доржи Болотов. «Ага һууримнай». Встречаем! навек. Элнүүр энхэ, зол жаргалтай ябахатнай болтогой! Здравствуйте. Вы откуда? А? С Агинска? С Агинска, да? Будут показывать, да? Будете показывать? урма зориг мэтэ ябанабди. Хүхюутэй арюун гуламтаа хамтын жаргаха юртэмсэ. Заяашан одон гэрэлтэн, залиршагүй гуламтаа. Эртын нютагтаа эмтэй зохи байдалтай алса талаан харгытай алас холые хүлеэнэ. Хүхюутэй арюун гуламтаа хамтын жаргаха юртэмсэ. Заяашан одон гэрэлтэн, залиршагүй гуламтаа. Олон жэлнүүдшье үнгэрнэ, бусад манай һэргээнэй аша гушаа сэгнэрнэ. Амар тайбан дабхина. Хүхюутэй арюун гуламтаа хамтын жаргаха юртэмсэ. Заяашан одон гэрэлтэн, залиршагүй гуламтаа. Хүхюутэй арюун гуламтаа хамтын жаргаха юртэмсэ. Заяашан одон гэрэлтэн, залиршагүй гуламтаа. Залиршагүй гуламтаа. Сейчас на сцену приглашается директор государственного учреждения культуры Центра развития бурятской культуры Забайкальского края Сэсэг Жигдуровна Нарполова. Добрый день, дорогие наши земляки! По Позвольте ещё раз поздравить с этим замечательным светлым праздником Белого месяца. И с удовольствием приглашаем на сцену наших соседей, замечательных коллег, Центр развития бурятской культуры. Пожалуйста, просим на сцену. Дружно аплодисменты. Огромное спасибо, что вы откликнулись на нашу просьбу, приехали к нам. И мы надеемся, что и дальше мы будем с вами сотрудничать. И разрешите зачитать благодарственное письмо. Выражаем сердечную благодарность и признательность государственному учреждению культуры «Центр развития бурятской культуры Забайкальского края» за активное участие в районном празднике «Сагаалган 2018» на Ононской земле. Желаем крепкого здоровья, счастья, благополучия вам и вашим близким. Искренне надеемся на дальнейшее сотрудничество. Глава муниципального района Ононский район Ядур Владимирович Танхаев. И примите от нас дар 75 лет Ононскому району, до сих пор шагает и пользуется большим успехом у нас в Забайкальском крае. Здесь наша великая святая река Онон и всё о нашем Дугане. Спасибо вам большое. Энэ һайхан Сагаалганай үдэр танда үреэхэ байнабди. Ута наһатай, удаан жаргалтай, һайн һайхан байхыетнай болтогой. Спасибо большое. Конечно, не ожидали получить столько много подарков. Огромное вам спасибо ещё раз с замечательным нашим праздником Белого месяца. И хочу сказать всем присутствующим, пригласить принять, то есть посмотреть нашу выставку, которую мы привезли. Это работы известных наших мастеров Намжилмы Эрдынеевой и Саяны Шукуртуевой. Также есть наши издания, которые вы можете приобрести и пользоваться ими. Это «Үреэлэймнай», так, книги үреэлов и наших пословиц бурятских. Также есть сувениры бурятские, также можете обратить внимание и приобрести для себя, это родовые знаки, которые вот в фойе сейчас вся выставка развёрнута. Приглашаем вас посмотреть. Ещё раз спасибо всем большое за тёплый приём. меня. Хамаг басагаа түрэлжэлдөөд, хадамдаа гараал болосон даа. Намда хии үлэнэбди, набтар шарахан сажадамаа. Эй, эй, я, набтар шарахан сажадамаа. Эй, эй, я, набтар шарахан сажадамаа. Наһаараа дурлажа, нүсэлэг нанжаргалсан байдалтай, наһан гараха нюдөө наашаа харыш, санжадамаа. Эй, эй, я, наашаа харыш, санжадамаа. Эй, эй, я, наашаа харыш, санжадамаа. Нажар наранай дуулаан, набшаа сэсэг бадаралда, набтар шарахан байгааш, намда хүүрэл, санжадамаа. Эй, эй, я, намда хүүрэл, санжадамаа. Эй, эй, я, намда хүүрэл, санжадамаа. Хүйтэн үбэлэй дабаха эхэтэй, хүйтэн нажарые амадаха золтой. Айл аймагаараа арад зонтоёо айлшалжа ябаха аргатай болоһондоо, Сагаан һарада Сагаалган найруулая, Зутан һарада зүбөөр зугаалая. На сцене сельское поселение Буйвесонское. Встречаем! Сагаан сэдьхэлтэй, ехэ хэшэгтэй, бурханда санзайтай, бадарһан зулатай, буянтай, золтой, модон хабар айрагтай, малшуудтай, мал адуутай, баян талын эзэдтэй, буряад арадта бултанай баярта Сагаалганай үдэрөөр амар! Шэнэ жэлээр, Сагаан һараар, Сагаалганаар, нютагайхид! Буужа ерэһэн шара носой жэлдээ эртын наранһаа эм абажа, эхэ газарһаа хүсэ абажа, буянтай, хэшэгтэй ажаһуугыт даа. Добрый день! Вас приветствует сельское поселение Буйлэсонское. Моё Прианонье, родная земля, как доброго друга люблю я тебя, как нежную маму тебя берегу, как верную клятву забыть не могу. Тут всё, и раздольная, и звонкая высь, тут русская песня с бурятской слились. Ах, чёрные косы да русская прядь, за крепкую дружбу хочу вас обнять. Моё Прианонье, родная земля, широкой душою люблю я тебя. Сценка «Мэдэлшэ хамган». Һайн гү? Мэндэ. Үгы, тэрэ би хүршэмни таниие хэлээ һэн гү. Хэрэгээ бүтээхэ һэн даа юм. Маанадта хоёр үдэрэй саана үбэл болошоо даа. Олоод үгы юм даа. Маани гэжэ минии үнеэмни даа. Зэ, зэ. Ши муу харамнуушье һанадаг байнаш. Үгы, юумэ хэлэнэ гээшэбта. Үсэгэлдэр 20 солхооб хүшэр сэтэ үгөө лэ. Ордошхин. Зэ, зэ. Үхэшни мяхан болохоо байна. Юу хэлэбэ гээшэбта? Яаха юм? Үхэрөө абарай. Үхэшни бүлэгэй хилэ гараа байна. Бүлэгэй хилэ гараа. Зэ, зэ, зэ. Маани ханастаас, маани ханастаас. Үхэшни шабар соо хэбтэжэ байна. Эй, шабар соо, шабар соо, шабар соо. Маани. Зэ, зэ, зэ. Хүндэ байна даа, мүнгэ таряа. Зэ, зэ. Зэ, зэ. Танда юу хэжэ байнабта? Уян алдаа даа. Алдаа гү? Модон уһан соо байна даа. А, яашаа юм бэ? Ямар үхэрөөрнь мяхан болохоо байхада, шабар соо оруулаад, шабар сооһоо гаргаад, Бадмын уһан соо оруулаад. Баяртай. Баяртай. Песня «Ханархинал аб» в исполнении Светланы Данзановой. Шэнэ жэл гаража ерэбэш даа, угай заншалаар угтахабди даа. Арад зоноо амаршалнабди даа. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Праздник белого месяца, праздник вечного месяца. Только доброе ценится, только в светлое верится. Наһан дээрээ наһаа нэмэжэ, ухаан дээрээ ухаан нэмэжэ, гаража ерэһэн нохой жэлдэ түбшэн даруу зантай, ажалаа жолоо болгожо, амжалтатай шэмэг болгохотнай болтогой. Пусть добреют ваши души, навсегда уходит зло, чтобы будущее ваше полным счастьем расцвело. Мүнхэ наһаар, мүнгэн һараар, сагаан хэшэгээр, Сагаалганаар! Ясной дороги, белой мечты мы вам желаем в месяц луны, солнца в груди, нежной души и бесконечной светлой любви. Спасибо за внимание. Год 2018. Нужно только улыбаться. И, отбросив все сомнения, в счастье верить и везение. Год новый и счастливый наступает, и петуха собака поменяет. Пусть очень добрым будет этот год, без всяких тревог, волнений и забот. Эгээ һайхан үреэлээ үреэлсэжэ, муугаа даража, баяраа үргэел. Энэ үдэр амар мэндые мэдэлсэжэ, мүнхэдөө аха дүүнэр болоёл. На сцене танцевальная группа «Наранай туяа». Ёохор. Когда приходит белый месяц, мы, как предки, можжевельник воспеваем, очаг свой прочищаем, поздравляем друг друга с окончанием зимы. Амар мэндэ — это добрый знак. Когда метели, развеваясь, как ходак, когда зимы рассеивая мрак, в дома желанный белый месяц входит. На сцене сельское поселение Верхне-Сысучейское, Зорик Балданов с песней «Хии бори». «Тюльпан». Исполняет Марина Чимитова. Шэнэ жэлдэ зун зэнтэй, жэбжэгэр зэдэрюун бэетэй, жаргал дүүрэн шарайтай ябахатнай болтогой. На сцене фольклорная группа «Ёһо заншал» с песней «Шэнэ жэлэй дуун». богатства. Пусть синее небо вас благословит, пусть мать-земля вас счастьем одарит. На сцене «Ёхор». Белый месяц, белый месяц, подари нам доброты, чтобы в мире и в согласии лучше жили мы. На сцене сельское поселение Ималкинское. Доржихана Дондокова с песней «Ноён Наваа». приглашаем Александр Дашиев с песней «Шэнэ наһанайм талаанши». На сцену приглашаются Намсарай и Зинаида Цыренжаповы с песней «Урдахан тарифнай». Легенда гласит, что когда-то, давным-давно, был у этих мест хозяин по имени Шихалан, что в переводе с бурятского языка означает «всевидящее око». Было у него два сына, Барун Тари и Зун Тари, и две дочери, Улза и Ималка. Но объявился в этих местах злой дух, и сошлись они с Шихаланом в смертельном бою. Понял злой дух, что не одолеть ему Шихалана, и он решил превратить его детей в воду, а потом иссушить. Взглянул он на детей Шихалана своим демоничным взглядом, и братья стали озёрами, а те дочери стали реками. Ещё раз бросил он смертельный взгляд на них, и высохли они. Но перед этим братья успели взяться за руки и с тех пор стали притоками между озёрами. А сёстры притронулись к старшему брату и стали притоками в бору Торея. Увидев это, Шихалан окаменел от горя и упал, придавив к земле злого духа. С тех пор и высится гора, заповедная Шихалан, по северному берегу Зун Торея. Дуулим тэнюун байгаали дүүрэн байһанаа һэргээжэ, дуунай задарюун аялга дуулан сэдьхэл хүдэлгэбэ. Шаргын шииганаатай, шуурганай шуухираатай шэнэ жэлнай морилбо. Шэнэ жэл — шэнэ баяр, шэнэ жэл — шэнэлһэн инаг дуран. На сцене танцевальная группа «Наранай туяа», богиня Шивая. аба даа. Дулаанай саг ерэжэ, сэсэг ногоон дэлгэрэг лэ. Үхэр мал ногоондо садажа, үрэ жэлс дэлгэрэг лэ. Үбһэ ногоон эдишэжэ, үрэеэ тараан дэлгэрэг лэ. Үбшэндэ дэрбэгдэһэн үхибүүд эдэгэн наашалаг лэ. Ган гасуурһаа абардаг аадар нороо наашалаг лэ. Живи, земля, как лотос расцветая, живи, земля, как солнечный родник. Взгляни, земля, от края и до края, здесь твой народ так счастлив и велик. Сельское поселение Кунсутайское, «Саян-хада», на сцене Владимир Аюрзанаев. Солнечный край, леса густые, ходи и наблюдай. Ходил Али-Баба, рубил и напевал. Вдруг чей-то топот. Даже в праздник носил без оплака халат. Али-Баба, пещеру нашёл, а в пещере твой клад. Али-Баба, и на грешной земле жил бы как падишах. Али-Баба, но богатство своё не берёг в сундуках. Али-Баба, что сохранил под жемчугами и рубах. Всё отдать не жалко, сразу свой любимый Али-Баба, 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 Али-Баба. Как-то ласковый взгляд разглядел над шатрой Али-Баба, на весь белый свет закатил пир горой. Али-Баба, снова утром одел без оплака халат. Али-Баба, но друзьям говорил: вот теперь я богат. Али-Баба, что сохранил под жемчугами и рубах. Всё отдать не жалко, сразу за любимые глаза. О-о-о. Али-Баба, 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 Али-Баба. Поздравить тебя, друг, Новый год. Пусть во всём тебе везёт в Новый год. Пусть удача тебя ждёт, ну а горе обойдёт. Новый год, Новый год, Новый год. А пусть удача тебя ждёт, ну а горе обойдёт. Новый год, Новый год, Новый год. Новый год заходит на порог, и тебя мы вместе поздравляем. От души добра тебе желаем, а ещё подарочков мешок в этот Новый год. Опа! С Новым годом! Желаем света, счастья и тепла. Пусть позабудется плохое, жизнь станет радостна, светла. На сцене сельское поселение Нижне-Цесучейское. Танец саранки. Танцевальная группа «Импульс». Здравствуйте. Пусть в очаге огонь, как в жизни свет, пылает ярко 10 000 лет. Пусть наши дети и потомков дети несут в себе счастливое бессмертие. Воспитанники детского сада, танец «Восточные напевы». Стас Батомункуев, сельское поселение Холуй-Базинское, «Инаг дуран». Нэгэн шэнээр амар мэндэ.